Уе зӕр хорз, зынаргъ хӕлӕрттӕ! Уе зӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Абон та сымахимӕ стӕм мах, Мамиты Григорий ӕмӕ Дзигойты Маринӕ. Нӕ проект «Сталты ферттывд» бахӕццӕ ӕрдӕгфиналмӕ. Суанг ӕртӕмӕй дӕргъы мах кастыстӕм ӕмӕ хъуыстам нӕ диссаджы хайадисджытӕм. Уӕлдай хатт та бӕлвырдӕй базыдтам, Хуссар Ирыстоны кӕй ис тынг курдиатджын ӕмӕ тынг рӕсугъд фӕсивӕд. Ныртӕккӕ нӕ телекранты раз ӕрӕмбырд сты нӕ бирӕ хӕлӕрттӕ, нӕ телекӕсджытӕ. Уыдон зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нӕ хайадисджыты ралӕудмӕ. Дзырдон дӕттӕм, кӕй та нӕ фӕуыдзыстут фыдӕнхъӕл. Ӕмӕ нӕ ныр та фӕнды иу дзӕбӕх адӕймагӕн раарфӕ кӕнын. 14 февралы нӕ зынаргъ Галуанты Людмилӕйӕн уыд йӕ гуырӕн бон. Арфӕ дын кӕнӕм, ды Ирыстонӕн дӕ зынаргъ, Хуыцау дын бирӕ сӕраппонтӕ раттӕд. Ӕмӕ мӕнӕ ацы диссаджы рӕсугъд дидинджытӕ сты лӕвар, гыццыл лӕвар. Дзӕбӕх мӕ нӕ исут. Ӕмӕ ма дын мӕ коллега балӕвар кӕндженис зарӕг. Ныхӕстӕ Голлонты Людмилӕйы, музыкӕ Дзигойты Маринӕйы. Ирыстон, мӕ ныфстӕ. Зары Дзигойты Маринӕ. Ирыстон, мӕ ныфстӕ, мӕ зӕрдӕ, мӕ цард дын дӕ къухтӕм дӕттын. Фӕнды мӕ, куыд ын дзурин уарзын, Фӕнды мӕ, фӕнды мӕ, фӕнды. Фӕнды мӕ, куыд ын дзурин уарзын, Фӕнды мӕ, фӕнды мӕ, фӕнды. Ирыстон, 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 дӕуӕн мӕ цӕрӕнбон фӕнды. Фӕнды мӕ, куыд ын зарин, зарин, Фӕнды мӕ, фӕнды мӕ, фӕнды. Фӕнды мӕ, куыд ын зарин, зарин, Фӕнды мӕ, фӕнды мӕ, фӕнды. Фӕнды мӕ, куы цӕгъдид дӕ фӕндыр, Фӕнды мӕ, куы худис фӕнды, Фӕнды мӕ, цы кӕнон, фӕнды мӕ, Фӕнды мӕ, фӕнды мӕ, фӕнды. Фӕнды мӕ, цы кӕнон, фӕнды мӕ, Фӕнды мӕ, фӕнды мӕ, фӕнды. Ирыстон мӕ ныфс дӕ, мӕ зӕрдӕ, Мӕ цард дын дӕ къухтӕм дӕттын. Фӕнды мӕ, куыд ын дзурин уарзын, Фӕнды мӕ, фӕнды мӕ, фӕнды. Фӕнды мӕ, куыд ын дзурин уарзын, Фӕнды мӕ, фӕнды мӕ, фӕнды. Бузныг. Тынг диссаджы зӕрдӕ кодтай, Марина, мӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзынц, фӕлӕ мӕ нӕ жюри сызӕгъджынис. Ноджыдӕр уын арфӕ кӕнӕм. Ныр та рывналӕм нӕ проекты сӕйраг хаймӕ. Кӕд нӕ проекты сӕрӕй 120 хайадисӕджы, уӕд ма дзы абон ӕрдӕгфиналмӕ баззади 10 конкурсанты. Баззадысты сӕ иуыл тыхджындӕртӕ, сӕ иуыл курдиатджындӕртӕ. Ӕмӕ ныр уӕлдай зын уыдзӕни нӕ дзӕбӕх жюрийы уӕнгтӕн искӕй иу адӕймаджы равзарын. Уӕдӕ тынг зын. Уӕдӕ ныр райдӕм нӕ конкурс ӕмӕ базонгӕ кӕнӕм нӕ дзӕбӕх телекӕсджыты нӕ конкурсантты номхыгъдимӕ. Куыд ма уын ӕй загътам, афтӕмӕй ӕрдӕгфиналмӕ ахызтысты 10 конкурсанты. Уыдон сты дихгонд дыууӕ къордыл. Абон изӕр нӕ конкурсы хайад исынц фыццаг къорды хайадисджытӕ. Уыдон сты Битеты Екатеринӕ, Плиты Сослан, Хуыбиаты Сабинӕ, Тхелидзе Анна, Зассеты Амага. Ныр та зонгӕ кӕнӕм нӕ жюрийы уӕнгтимӕ. Цгъойты Аринӕ, Галуанты Людмила, Гӕджиты Жанеттӕ, Быценты Геннадий ӕмӕ жюрийы сӕрдар Бибылты Сослан. Фондз хайадисӕгӕй жюрийы уӕнгтӕ равзарджысты иу. Хонӕм сценӕмӕ нӕ фыццаг конкурсанты Битеты Екатеринӕйы. Екатеринӕ дӕр мӕнау тынг куы фӕцин кӕны, уӕд йӕ зӕрдӕ суынгӕг вӕййы. Хуыцау ноджы хорзӕх раттӕд ӕмӕ йӕ дарддӕры сӕрды дӕр чи нӕ сӕ цыппӕ фылдӕр ссӕуа. Асӕрф мын мӕ цӕссыг. Цыдысты бонтӕ. Гӕлӕбу нӕ зынд. Абон нын Екатеринӕ бакӕсдзӕни Галанты Людмилӕйы ӕмдзӕвгӕ «Ирон чызджы монолог». Мадӕн, уӕ разы лӕууын ӕз ныфсджынӕй. Мӕ цӕсгом, мӕ намыс, мӕ къухтӕ сыгъдӕг. Уӕ хидвӕллойӕ уын лӕвӕрттӕ нӕ домын. Ӕз минтӕй нӕ хъазын, нӕ дӕн ӕз хуыснӕг. Мӕ хорз фыды номӕй, мӕ мады цӕсгомӕй. Мӕ Иры сыджытӕй ӕз бахордтон ард. Кӕй уыдзӕн мӕ дзырддаг ӕрмӕстдӕр рӕстдзинад. Мӕ адӕмы хъысмӕт, сӕ фидӕн, сӕ цард. Мӕ тох фӕллад адӕм, мӕ чысыл Ирыстон. Уӕ амонд, уӕ царды, мӕ сагъӕс, мӕ тох. Куы фехъусын иунӕг ӕфхӕрд дӕр уӕ номыл, мӕ зӕрдӕ мӕ риуы ныккӕны уӕд богъ. Ӕрӕджы нӕ Ирӕ балцы фӕцыдтӕн. Фӕндаггонмӕ бафарста, чи дӕ, кӕцон? Нӕ поезд сабыргай йӕ цыды хай кодта. Ӕз загътон мӕ мыггаг, кӕй дӕн ӕз ирон. Ирон чызг. Ирыстон нӕ фехъуыстон никуы. Фӕдисой сбӕлццон ӕмӕ мӕм нымдзаст. Мӕнӕн та мӕ зӕрдӕ фырмӕстӕй скъуыйы, фӕндаггоны дзырд мӕм ӕфхӕрдыл фӕкаст. Мӕхимид фӕтыхстӕн, стӕй уӕд фӕкъӕртт дӕн. Мӕ ныхас уӕндонӕй, ӕргомӕй зӕгъын. Ирон дӕн, скифаг, алайнаг сылгоймаг. Стӕй амазонкӕйы ном дӕр хӕссын. Ӕз зондджын сылгоймаг, Сатана, Ацырухс, Ацӕмӕзы уадындз, Батрадзы ӕхсар. Нӕ мӕ зоныс ноджы? Хуыздӕр мӕм ӕрбайхъус. Мӕ ныхас дӕ зӕрдыл цӕрӕнбонтӕм дар. Ыздӕн Анахарсис, йӕ туг ӕмӕ йе стӕг, Македонский ӕмкъай Роксанайы сих. Ӕскифаг паддзах ус Тамаристӕн, зонут, нӕртон лӕджы арцтӕн йӕ фаты цыргъ ӕртих. Ӕз Невскийӕна, дыккаджы Боренӕ, рӕсугъд Бурдухан дӕн, лӕджы ӕмсӕр чызг. Цӕразон Сосланы ӕнусон сӕфтингӕн, Къостайы ирон фӕндыр, кады мӕсыг. Иссӕйы ӕхсаргард Чабӕханы тугӕй Советон Цӕдисы хъайтар дӕн, сгуыхт. Гӕздӕнты ӕфсымӕрты зарӕг дӕн, хъарӕг. Ӕз никӕмӕй къаддӕр дӕн, ис мӕм лӕгдых. Балойы фӕбогъ дӕн, ӕз Кучиты Юри. Ӕмбисонддаг фесты Васойы ном кад. Ӕз уыдоны федтон, уӕ зӕрдыл ӕй дарут. Дудараты Верӕ, Гӕздӕнты Булат. Нӕ фидӕн, Хаджи дӕн, нӕ абон, нӕ фидӕн, мӕ цинтӕ, мӕ хъыгтӕ, мӕ бӕллиц мӕнӕн. Фӕндаггон, кӕд ноджы нӕ бамбӕрстай, чи дӕн, уӕд та дын зӕгъдзынӕн рӕстдзинад хъыгӕн. Ӕнӕзонгӕ лӕг дӕ цӕй мастӕн цы хӕс у? Мӕ сагъӕс, мӕ катай Ирыстоны ном. Мӕ Иры хъысмӕтӕй кӕй бафӕрс. цот чи у, мах абон нӕ зонынц, цы уыдзӕн нӕ сом. Ирон лӕг, ды фехъус, ды бамбар мӕ сагъӕс. Фӕйнӕ дуры Иры мӕсыгмӕ хӕссӕм. Нӕ цӕсты гагуыйау нӕ Иры цыд хизӕм. Нӕ Иры мӕсыгӕн фӕкъулӕй тӕрсӕм. Нӕ горӕттӕн, уынгтӕн, нӕ хъӕутӕн, нӕ кӕмттӕн. Сӕ фылдӕрӕн зонут ирон нӕмттӕ нӕй. Кӕмӕн сӕ ис, уыдон дӕр барӕй здухӕм ӕмӕ сӕ фӕкӕсӕм зыгъуыммӕ фыстӕй. Ӕнустӕм нын фарнӕн ӕгъдауджын фыдӕлтӕ ныууагътой мӕлгъӕвзаг, сӕ хӕзна, сӕ уарзт. Цы йын кӕнӕм мах та, куыд ныгӕнӕм не взаг? Нӕ мӕсыг цӕудзӕни нӕхи дурӕй саст. Цӕрӕнбонтӕн зонӕм стырӕй-чысылӕй, ӕвзаргӕйӕ не сты ӕртӕ фарны гукк. Ныййарӕг мад не взаг, нӕ раттӕг фыдызӕхх, сӕ кадыл, сӕ номыл фӕкалдтам нӕ туг. Ирон фыд, дӕ мады фхӕрд ма бар мыггагмӕ. Ирон мад, дӕ хъӕбулӕн алолай зар. Нӕ Иры фӕсивӕд, дӕ фыдызӕхх хъахъхъӕн, йӕ номыл-иу равдис лӕгдзинад, ӕхсар. Нӕ ивгъуыдмӕ ногӕй цӕй акӕсӕм абон, цы нӕм уыдис хорзӕй нӕуӕгӕй ын рад. Нӕ Иры куырыхонтӕ, рбадут ныхасы, уӕ зондджын тӕрхӕтты, нӕ адӕмы цард. Ыздӕр уын ирон чызг, кӕм бабӕззон царды, мӕ Ирӕн нывонддаг, мӕ хъару, мӕ уд. Нӕ фидӕны тыххӕй уӕд басудзон арты, ӕрмӕст-иу мыл хъарӕг иронау кӕнут. Стыр бузныг, Катя. Катя, тынг зӕрдӕхӕй бафарстай, фӕлӕ уын мӕ фарстӕн дзуапп кӕн. Иууылдӕр уарзондӕр предмет скъолайы дын цы ис? Математика. Математика. Ӕмӕ дын же ӕнтыстӕ исы? Олимпиадӕйы хайад райсын байдалыс? Мӕнӕ кӕс Олимпиадӕйы уым дӕр. Жюри сдзӕгъджыстут. Катя, ӕз бирӕ нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ дын ӕрмӕстдӕр зӕгъдзынӕн стыр бузныг уый тыххӕй. Ахӕм мидисджын стыр ӕмдзӕвгӕ кӕй равзӕрстай, уый тыххӕй. Хорз ӕй бакастӕ, фӕлӕ автор йӕхӕдӕг ам бады ӕмӕ йӕхӕдӕг хуыздӕр зӕгъдзӕни. Бузныг дын. Стыр бузныг, кӕй равзӕрстай ацы ӕмдзӕвгӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ фӕкаст, цыма дын нырма уӕззау ӕрмӕг у мӕ хъӕбул, уӕззау у. Мӕ нырма гыццыл хъуамӕ ноджы айрӕзай, цӕмӕй йӕ бакӕсай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Гыццыл ма йыл бакусын хъуыди. Бакусын ма. Демӕ исчи куыстай? Дӕ мад нӕ. Уымӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ, фӕлӕ ма хъуамӕ дӕ мад дӕр профессионал нӕ уыцы хъуыддаджы, ӕвӕццӕгӕн. Йӕ бон цас уыд, уый дын баххуыс кодта. Фӕлӕ ма дын кусинаг у. Бирӕ дзӕбӕх ӕддӕ дзы уыдис куплеттӕ, кӕцы раст бакастай. Фӕлӕ дзы уыди кӕцытӕ афтӕ кӕсын нӕ хъуыди. Стыр хъӕлӕсы уагӕй дӕр, паузатӕй дӕр, куыд фӕкӕсынц аивады, афтӕ. Нӕ стыр бузныг, мӕ чызг. Мӕнмӕ Катямӕ иу фарст ис, иу фарст. Катя, ӕз хафтӕ фехъуыстон нывкӕнынмӕ, дам, тынг дӕсны дӕ ӕмӕ, дам, ерыстӕмӕ конкурсы дӕр хайад райсыс, афтӕ у? Ой, махмӕ фарон Сырхзор организаци уагъта нывкӕныны конкурсмӕ ӕз дӕр хайад истон. Мӕ мӕ ныфс сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ хорзӕхджын ӕрцыдтӕн лӕвӕрттӕ. Мӕ сысныв кодтай, сы нывыди? Далӕ Тъбеты Зармӕ фӕзилӕны фӕндагыл хӕсты фӕстӕ цы мемориал арӕзт ӕрцыди, цӕуй. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ, Катя. Мӕнӕн Донкет афтӕ фӕстис. Мӕн фӕнды тӕрхонгӕнӕг суӕвын. Нӕ йӕ зонын, тӕрхонгӕнӕг суӕвын дӕ фӕндджын ис цалдӕр аз фӕстӕ, ӕви нывгӕнӕг суыдзынӕ, ӕви актрисӕ суыдзынӕ, нӕ йӕ зонын, ӕз чи суыдзынӕ, фӕлӕ йӕ зонын, ды тынг курдиатджын адӕймаг кӕй дӕ, уый дӕ сӕрӕнбон бирӕ дӕ фӕхъӕудзӕн. Стыр бузныг. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй 215 1 номермӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номер. Уӕдӕ хонӕм сценӕмӕ нӕ дыккаг хайадисӕджы. Тынг рӕсугъд хъӕлӕсы хицау у. Уӕвджийӕ дӕр адӕймагӕн Хуыцауӕй исты курдиат лӕвӕрд куы вӕййы, уӕд бирӕ дӕсныйӕдтӕ бафты йӕ къухты. Сослан хорз зоны, фӕлвары йӕхи спорты ӕмӕ ма ныв кӕны тынг хорз. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, дӕ цӕрайӕ цӕрын. Ныхӕстӕ Джыккайты Ӕхсары, музыкӕ Харебаты Вадимы. Ирыстон. Ӕмзӕгъд. Абоны бонӕй фӕдзӕхсын ӕз дӕу, о Ирыстон. Абоны бонӕй рӕсугъд дӕ адӕмы ныфс. Абон сӕрибар ӕрцыдис нӕ зӕхмӕ Ирыстон. Цӕй ныззарӕм хъӕрӕй, цӕй ӕркафӕм уӕлӕй. Рафтыдта дидинау абон нӕ уарзон Ирыстон. Фидар фӕлӕууӕд нӕ горӕт, нӕ уарзон Цхинвал. Рухсмӕ бӕллӕм, мӕ байрӕзӕд Иры ныфс тагъддӕр. Зарӕг арвмӕ тӕхӕд, зарӕг арвмӕ тӕхӕд. Адӕмӕн раттут уӕ зӕрдӕ, раттут намонд. Бауарзӕд алчи мгары ӕфсымӕр цӕй. Фидар уыдзӕнис нӕ бӕстӕ рӕсугъдӕт йӕ амонд. Зарӕг арвмӕ тӕхӕд, зарӕг арвмӕ тӕхӕд. Ирӕн йӕ кӕмтты фӕсте сыгъдӕг суадон. Дунейӕн радтой фыдӕлтӕ ариаг ӕгъдау. Ацу фӕйнӕрдӕм нӕргӕнджытау тахтысты арвӕй ӕмӕ хастой ӕгъдау, ӕмӕ хастой ӕгъдау. Бирӕ хъайтартӕ фынӕй кӕны Иры хъӕбысы. Фӕлӕ сӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕввахс кӕны ныр. Систа уӕларвмӕ нӕ фӕсивӕд Иры тырыса ӕмӕ расчысты ныр, ӕмӕ расчысты ныр. Адӕмӕн раттут уӕ зӕрдӕ, раттут намонд. Бауарзӕд алчи мгары ӕфсымӕр цӕй. Фидар уыдзӕнис нӕ бӕстӕ рӕсугъдӕт йӕ амонд. Зарӕг арвмӕ тӕхӕд, зарӕг арвмӕ тӕхӕд. Рымысӕм абон не взонг хъӕбулты хъайтарты. Чи радта Ирӕн сӕ зӕрдӕтӕ, чи кодта тох. Баззайӕд кады нын усты сӕ хъаруджын нӕмттӕ. Ӕмӕ макуы уӕд рох, ӕмӕ макуы уӕд рох. Рымысӕм абон не взонг хъӕбулты хъайтарты. Чи радта Ирӕн сӕ зӕрдӕтӕ, чи кодта тох. Баззайӕд кады нусты сӕ хъаруджын нӕмттӕ. Ӕмӕ макуы уӕд рох, ӕмӕ макуы уӕд рох. Бузныг, Сослан. Сымахӕн дӕр бузныг. Сослан, зарыны дын ис ӕнтыстытӕ. Спорты дӕр афтӕ. Ӕмӕ ма ныв кӕнынӕй та цы зӕгъдзынӕ? Ныв кӕнынӕй дӕр иу хатт бачахстон фыццаг бынат ам Цхинвалы. Сӕйрагдӕр же фыццаг бынат бачахстай, уый дӕр уже хорз у. Уже. Мӕ фылдӕр цы нывтӕ фӕкӕныс? Ӕрдз ӕви адӕймӕгтӕ? Алчидӕр-иу ныв кӕны. Мӕн махӕн хорзтӕй, Сослан. Зарды мидӕг дӕ иуыл хуыздӕр ӕмӕ стырдӕр ӕнтыст кӕдӕй хъуыды кӕныс? Ӕртӕ азы размӕ уыдис Нарты фӕткъуы мӕ бачахстон фыццаг бынат. Ӕмӕ ма ноджы зӕджы хъӕу дӕр уыдис 2 азы размӕ. Уый та уыдис малусӕг уыдис уыцы конкурс. Уым та бачахстон дыккаг бынат Кавказы. Стыр бузныг. Хатт ныхӕстӕ ӕмзӕххон ӕнтыстӕ ис. Мӕн фӕнды, цӕмӕй Сослан фидӕны йӕ царды фӕндаг уӕддӕр сбӕтта аивадимӕ, фидаудыл сценӕйы лӕууын. Ӕмӕ дын ӕнтыстытӕ уӕд дӕ фидӕны. Бузныг. Стыр бузныг, Сослан. Стыр бузныг. Бузныг. Уӕдӕ хонӕм сценӕмӕ ӕртыккаг хайадисӕджы Хуыбиаты Сабинӕйы. Сабинӕ цард у хӕрзӕгъдау ӕмӕ тынг ӕфсӕрмыгӕнаг чызг. Фӕлӕ сценӕмӕ рахызти, уӕд ӕцӕг артисткӕ фесты. Дӕхидӕй, амӕлӕтмӕ, уарз мӕ, уарз! Афтӕ тадис раст мыдадзау чызджы раз. Абон нын Хуыбиаты Сабинӕ бакӕсӕн ис Шекспиры пьесӕ «Ромео ӕмӕ Джульеттӕйӕ» Джульеттӕйы монолог. Ныр цӕмӕн дӕ ды, Ромео? Хъыг мын у тынг. Дӕ фыдӕй рацу, аив дӕ ном, дӕ мыггаг хитарапмӕ. Цӕмӕн ӕмӕ хуыйы Габулеттӕй? Мӕнмӕ хӕрам ӕрмӕст дӕ ном у иунӕг. Ды уаис, ды, куы нӕ уаис мондӕгтӕй. Цы у мондӕгтӕй? Риу, кӕнӕ къӕхтӕ, цӕсгом, ӕви уӕхсчытӕ, науӕд къухтӕ? Ӕви дунейыл нӕй ӕндӕр нӕмттӕ? Цы давын у? Йӕхи тӕф кӕндзӕн уарди. Цыфӕндыйӕ куы рахонай, уӕддӕр. Ромеойы цыфӕнды номӕй рахон. Ныр ауыдзӕн хӕрзгӕнджыты хуыздӕр. Ныууадз дӕ ном дӕр, мауал Ромео. Ӕмӕ йӕ бӕсты айс ӕгасӕй мӕн. Дыууӕ дзырды нӕма загътам нырма, фӕлӕ уӕддӕр куыд хорз зонын дӕ хъӕлӕс. Мӕ цӕсгомыл ӕмбӕхсы тар ӕхсӕв, фӕлӕ мын судзы фырыфсӕрмӕй, уымӕн ӕмӕ мын ныр мӕ зӕрдӕ зоныс ды. Бӕргӕ мӕхи куы дардтон ӕмбӕхстӕй, бӕргӕ уал нӕ, куы загътон дӕуӕн. Бӕргӕ, бӕргӕ, фӕлӕ цы сты мӕнг митӕ? Мӕн уарзыс, нӕ? Бӕгуы зӕгъдзынӕ, хо. О, мах. уӕд зӕгъ ӕргом, дӕумӕ гӕсгӕ кӕд ӕз ӕгӕр ӕнцонтӕй басастӕн дӕ разы, уӕд афтӕ фод, ӕз раст кӕнын мӕ рӕдыд. Ӕмӕ мын кӕд тыхджын зын, уӕддӕр дӕумӕ цӕуыныл ивын ӕз мӕ ныхас. Ӕрмӕст ӕз дӕу афтӕ уарзын тынг, ӕмӕ ды мӕн нымайдзынӕ рӕвзондыл. Фӕлӕ цӕстмӕ ӕнӕрцӕф чызджытӕй ӕз бирӕтӕй цӕсгомджындӕр дӕн, баууӕнд. Мӕхиуыл мӕ хӕцын хъуыдис хуыздӕр. Фӕлӕ нӕ зыдтон, исчи мӕм кӕй хъусдзӕн. Ныббар, кӕй дӕн ӕргом ныхасвӕндаг. Фӕлӕ мӕм ӕнхъӕл рог ӕмӕ ӕнӕгъдау. Мӕ цин кӕд дӕ, уӕддӕр ӕхсӕвыгон нӕ фӕнд ӕгӕр тагъд байи. Ӕмӕ тӕрсын, куыннӕ мӕ радта цин, ӕвиппайды ӕнӕнхъӕлӕй фӕзынд, раст мигътӕ хур куыд ферттивы васт, ӕмӕ васт куыд фӕнлӕг, афтӕ. Хӕрзӕхсӕв у, ацы амонды къупа. Сырх дидинӕг нӕ ног фембӕлдмӕ скалдзӕн. Хӕрзӕхсӕв у ӕмӕ фӕндараст. Ӕхсӕв дӕ фыны ахӕм адджын нывтӕ фен, мӕ зӕрдӕйӕн ныр чи кӕна цырын. Мӕ уарзт у арф, мӕ рӕдаудзинад та парахат фурдау цас фылдӕр дзы уарын, уыйас фылдӕр рӕсугъддӕр хӕрзтӕ ссарын. Мӕн агурынц, цӕуын, хӕрзӕхсӕв у, цӕуын, цӕуын! Фӕлӕ-ма, ӕз чи зоны, ма фездӕхон фӕстӕмӕ. Дыууӕ дзырды, кӕд ӕмӕ Ромео ӕцӕг кӕныс мӕ ракурыны фӕнд, уӕд мын сом зӕгъ, кӕм ӕрцӕудзыстӕм абон? Сӕумӕйыл дӕм мӕнӕй фӕзындзӕн лӕг, ӕмӕ йын зӕгъ, ӕргом дӕ фӕндон уымӕн. Цы хорз мӕм у, уый ратдзынӕн дӕумӕ, ӕмӕ цӕттӕ кӕдӕмдӕриддӕр фӕдыл. Хӕрзӕхсӕв у 100 хатты, хӕрзӕхсӕв у, хӕрзӕхсӕв у. Стыр бузныг, Сабина. Бузныг. Сабина, дӕхӕдӕг нӕ фӕлварыс ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын? Ӕз мӕхӕдӕг хъыгагӕн нӕ фӕлварын ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Ӕмӕ дӕ бон куы уаид фыссын, уӕд фылдӕр цӕуыл фыссис? Мӕ бон куы уайд, уӕд фылдӕр фыссин уарзондзинадыл. Уарзондзинад вӕййын пайда нӕ вӕййын пайда канд сылгоймагмӕ нӕлгоймаджы хсӕн, фӕлӕ уарзондзинад вӕййын пайда дӕ Ирыстонмӕ, дӕ райгуырӕн бӕстӕм, дӕ мадмӕ, дӕ фыдмӕ ӕмӕ дӕ бинонтӕм. Бузныг, Сабина, бузныг. Тынг хорз дзуапп мын радтай, тынг. Нӕ жюри уӕнгтӕ. Царды дӕ иууыл стырдӕр бӕллиц цы у? Мӕн мӕ бинонтӕ тынг разӕнгард кодтой, цӕмӕй суыдаин хорз дохтыр. Фӕлӕ стъалыты ферттывды мӕхи бафӕлвӕрстон ӕмӕ мӕ фӕнды суӕвын актрисӕ. О, ӕви дӕ хъуыддаг. Дӕ сӕраппонд бирӕ. Ӕви дӕ хъуыддаг. Сӕбӕх. Ӕрмӕстдӕр дӕ цӕсгомы хуыз, дӕ мидбылхудт, де рттивгӕ цӕстытӕ, дӕ мимикӕ. Уый тыххӕй дӕр дын мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг. Дӕ монолог дӕр тынг хорз бакастӕ. Нӕй мӕм афтӕ фӕкасти, цыма ӕгӕр хъӕрӕй йӕ дзырдтай. Кӕмдӕр дзы хъуыдис, кӕмдӕр дзы гӕрыстӕмӕй хъуыди сусӕгӕй дӕр зӕгъын. Дӕ уарзты ӕнкъарӕнтӕ дзурыс, дӕ уарзонмӕ дзурыс. Ӕмӕ фӕлӕ ӕмткӕй дӕ монолог мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕмӕ Хуыцау дын зӕгъӕд, цӕмӕй канд Хуссар Ирыстоны фӕлгӕтты нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсеимӕ, ӕппӕт дунейы дӕ куыд базоной, ахӕм актрисӕ су, ахӕм аивады фӕндаг дын уӕд дӕ царды. Стыр бузныг дын. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй 2151 номермӕ арвитут текст «СФ хайадисӕджы номер». Уӕдӕ хонӕм сценӕмӕ нӕ цыппӕрӕм хайадисӕджы. Бирӕ табугӕнджытӕ йын ис ныридӕгӕн дӕр, кӕд нырма хӕрзӕвзонг у, уӕддӕр. Сценӕйыл Тхелидзе Аннӕ. Куыд бирӕ дӕ ӕз агуырдтон зонын, куыд бирӕ мӕ ды агуырдтай, цӕмӕй кӕрӕдзи мах кӕрӕдзи ссардтаиккам. Ныхӕстӕ Кокайты Тотрадзе, музыкӕ Воложанин Евгения. Дыууӕ уды. Дӕумӕ ссӕуын фӕдисы, дӕуӕн зарын мӕ зарджыты хуыздӕр. Дӕ фӕндагмӕ ӕз рухс тынтӕ ӕвисын дӕ амондӕн, нывонд кӕнын мӕ сӕр. Дӕ фӕндагмӕ ӕз рухс тынтӕ ӕвисын дӕ амондӕн, нывонд кӕнын мӕ сӕр. Ыстъалытӕ бӕрзонд арвыл куы хъазой, уӕд дард хъуысы ӕхсӕрдзӕнты нӕрын. Дыууӕ уды кӕрӕдзийы куы уарзой, уӕд о зӕххыл ӕнцондӕр у цӕрын. Хуры хай, кӕм дӕ сырӕзы бӕсты, о курын дӕ, ыстъалыйау фӕзын, фӕзын ӕмӕ дӕ арфӕйаг ныхӕстӕй фӕсур мӕ хур, мӕ рыст зӕрдӕйы зын. Мӕ хуры хай, мӕ цин ӕмӕ мӕ катай, ӕртӕ хурау дӕ размӕ хастон ӕз. Фӕлӕ кӕсын дӕ фӕстӕ ныр ӕнкъардӕй мӕ цӕстытыл ӕрныллӕг и дӕ хыз. Ӕви кӕд нӕй хъысмӕты карзӕй лидзӕн? Ӕви дын кӕд мӕ уарзты ӕрдхӕрӕн нӕу? Цӕрӕнбонты дӕу сорджынӕн мӕхицӕй цӕрӕнбонты дӕу агурджынӕн ӕз. Цӕрӕнбонты дӕу сурджынӕн мӕхицӕй цӕрӕнбонты ӕз агурджынӕн ӕз. Бузныг. Бузныг, Аннӕ. Амӕй размӕ райстай хайад Мӕскуыйы зарӕджы конкурсы, нӕ? Ӕмӕ мын ын ӕй зӕгъ, Мӕскуыйы тынгдӕр тыхстӕ ӕви ам нӕхимӕ? Ӕмӕ цӕмӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ ницы уӕлдай искӕм уай. Тынг тыхсын байдайон алы хатт дӕр, кӕмфӕнды ма уон, уым тынг тыхсын байдан, фӕлӕ сценӕмӕ куы рахизын, мӕ уӕд мӕ тыхстдзинад фесӕфын байда. Кӕсыс, Марина, куыд сты хабӕрттӕ? Ӕз дыууӕ ныхасы зӕгъдзынӕн, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдтӕ. Бузныг. Бузныг. Мӕнмӕ дӕр ницы фиппайнӕгтӕ ис. Абоны бон мӕ у тынг уӕлахиз, тынг хорз уагыл, тынг хорз сӕттӕ. Уымӕй уӕлдӕр ма мах исты куы рдомӕм, уӕд уый дарддӕр, йӕ дарддӕры фӕндагӕй равдисджын ис, йӕ дарддӕр ахуыр. Бузныг. Ӕмӕ мӕм иу фарста ис, Анна. Сегасӕй амондджындӕр бон дӕ царды? Мӕнӕн алкӕцы бон дӕр амондджын у, ахӕм ныййарджытӕ мын кӕй ис, мӕ ахӕм хорз адӕм мӕ алыварс кӕй сты, уый тыххӕй. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Бузныг. Хуыцау дын бирӕ тыхтӕ раттӕд. Бузныг. Стыр бузныг, жюри. Стыр бузныг, Анна. Бузныг, Анна. Кӕсыс, Марина, куыд хорз сӕттӕ цы нӕ хайад исытӕ. Ӕмӕ же иу йеддӕмӕ нӕ равзарджын ис нӕ зынаргъ жюри. Нӕ жюри уӕнгтӕн бар куы уаид, уӕд сӕ, ӕвӕццӕгӕн, иууылдӕр ауадзиккой нӕ хайадисджыты. Фӕлӕ сын Фӕлӕ конкурсӕн и фӕтк, ис ын домӕнтӕ ӕмӕ сӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕной, ӕндӕр гӕнӕн сын нӕй. Ӕмӕ сын уыцы бартӕ нӕй. Уӕддӕр ма хорз уый у, ӕмӕ нӕ телекӕсджытӕн сӕ бон у иу конкурсанты фервӕзын кӕнын. Ӕмӕ Марина, мах та хонӕм дарддӕр. Нӕ фӕнджӕм хайадисӕджы. Зассеты Амага. Амага иттӕг хорз ахуыр кӕны скъолайы, тынг уарзы кафын, рӕхсы фӕсайрӕйнаг кӕфттӕм дӕр. Стӕй ма йӕ фӕнды сахуыр кӕнын гитарӕйыл цӕгъдын. Абон та нын Амага балӕвар кӕндзӕни кафыны ӕхцон минуттӕ. Хохаг кафт. Кафы Зассеты Амага. Бузныг, Амага. Амага, мӕн дӕу фӕнды бафӕрсын. Кӕс-ма, ӕртӕ кафты нын фенын кодтай. Мӕ уыдонӕй иу уыди чызджыты кафт. Чызджы кафт, дыууӕ та лӕппуты кафт. Дӕуӕн дӕхи зӕрдӕмӕ куыд Амага, афтӕ. Лӕппуты кӕфтытӕ фылдӕр сӕмс дӕ зӕрдӕмӕ ӕви чызджыты? Алы кафтӕн дӕр ис йӕхи тых ӕмӕ йӕхи рӕсугъддзинад. Ӕмӕ мӕ бон нӕу зӕгъын, кӕсы фылдӕр сӕ мӕ зӕрдӕмӕ уый тыххӕй ӕртӕ кафт дӕр сты тынг рӕсугъд. Бамбӕрстон дын дӕ хъуыдымӕ. Дын уӕд ӕз дӕр мӕ хъуыды зӕгъон ӕмӕ дӕ кӕс-ма. Мӕнӕ лӕппуйы кафт акодтай, уымӕй размӕ акафыдтӕ хъаматимӕ кафт. Зӕгъӕм, мӕнӕн мӕ зӕрдӕ тынгдӕр банкъардта хъаматимӕ кафт. Уымӕй тынгдӕр та уый размӕ чызджы кафт кодтай, уый. Зӕгъӕм, мӕнмӕ афтӕ тынгдӕр фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕн. Фӕлӕ ӕвзӕр нӕ уыди. Бузныг. Емӕ уӕдӕ нӕ абоны конкурсы хайадисджытӕ иууылдӕр равдыстой сӕ аивад. Рахонӕм сӕ сценӕмӕ. Рахонӕм сӕ. Хонӕм ба. Ӕмдзӕгъд. Хъусын кӕнӕм, чи нӕм кӕсы ӕмӕ нӕм чи хъусы. Жюри равзарджынис фондз хайадисӕгӕй иуы. Иннӕ сыппарӕй кӕсджы баззайы уыдонӕй дӕ. Телекӕсджытӕ равзардысты. Иу. Ӕмӕ джахизынис дыууӕ адӕймагы дарддӕр. Дарддӕр дзы хизы. Фӕлӕ абон иу. Нӕуи та дыууӕ. Ӕмӕ Марина телекӕстӕ кӕй хъуамӕ равзарой ӕмӕ хъӕлӕс куы дӕттой, уӕд уыджынис гӕнӕн ӕрмӕстдӕр иу бон. Хъӕлӕстӕ СМС-тӕ ӕрвитӕн иу суткӕ, куыддӕр эфиры росау афтӕ иу суткӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрвитой сӕ СМС-тӕ. Жюрийы уӕнгтӕн Вӕнджыгӕн зын уыдис сӕ тӕрхон рахӕссын, фӕлӕ Цӕттӕ сты. Цӕттӕ сты. Цӕттӕ стӕм, Марина, цӕттӕ стӕм, Григорий. Нӕ уынаффӕ рахастам. Фӕлӕ цалынмӕ нӕ уынаффӕ зӕгъӕм, уӕдмӕ мӕ фӕндон кӕмӕндӕр рарфӕ кӕн, иуылдӕр сты тынг курдиатджын фӕсивӕд. Чи нӕ хиза дарддӕр ныртӕккӕ, уымӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фадат ис нӕ телекӕсджыты руаджы ӕмӕ сӕ фӕрсы хъӕлӕстӕ ӕртымбыл кӕной мӕ дарддӕр ахизой. Фӕлӕ уым дӕр чи нӕ хиза, фӕнды мӕ, цӕмӕй алчидӕр зона, сымахӕй иуылдӕр стут тынг рӕсугъд ӕмӕ тынг курдиатджын фӕсивӕд. Уымӕй дарддӕр стут тынг ӕвзонг мӕ уымӕй ӕмбулут мах не ппӕты дӕр. Ныр та нӕ уынаффӕ зӕгъӕм, нӕ нын уыдис стыр бӕсӕртӕ, иу хъуыдымӕ ссыдыстӕм иуылдӕр иумӕ. Жюри уӕнгтӕ дарддӕр розынчы. Тхелидзе Анна. Тхелидзе Анна дарддӕр ахызтис. Арфӕ йын кӕнӕм. Арфӕ дын кӕнӕм, Анна. Стыр бузныг уын алкӕмӕн дӕр. Стыр бузныг. Стыр бузныг ерын ис дыууӕ микрофоны. Конкурсанттӕ стыр бузныг кӕй истат абон хайад. Алкӕмӕн дӕр стыр бузныг. Уӕл нӕ конкурсы ӕрдӕгфиналы фыццаг бон йӕ куыст фӕцис, хӕрзизӕртӕ раут, зынаргъ телекӕсджытӕ. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй 2151 номермӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номер. Ӕрцыд та СМС-хъӕлӕс дӕттыны рӕстӕг. Кӕд уӕ хъӕлӕс дӕттут Зассеты Амагайӕн, уӕд номырмӕ 2151 арвитут текст SF 3. Кӕд уӕ хъӕлӕс дӕттут Плиты Сосланӕн, уӕд 2151 номырмӕ арвитут текст SF 6. Кӕд уӕ хъӕлӕс дӕттут Хуыбиаты Сабинӕйӕн, уӕд 2151 номырмӕ арвитут текст SF аст.